Bispu Dioseze Baucau, Dom Leandro Maria Alves, husu ba membru F-FDTL atu banati tuir São Miguel Arcanjo hodi proteje nasaun no povu Timor-Leste. Kuarta-feira loraik ne'e, Komandu FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste hala'o serimónia misa solene ba selebrasaun loron mahein F-FDTL São Miguel Arcanjo iha Kuartél Jenerál Fatuhada, Dili. Iha nia omilia, Dom Leandro husu ba membru FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste atu banati tuir mahein São Miguel Arcanjo hodi bele proteje povu no nasaun ida-ne'e husi inimigu. Ita haree Maromak de'it iha nia ezérsitu ne'ebé mak atu bele ida luta kontra diabu ka kontra mal, i manán ita mós iha ita-nian. Ne'e duni atu proteje ita-nia an, proteje ita-nia nasaun, luta kontra hahalok ka hanoin aat sira. Partisipa iha misa selebrasaun ne'e, Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Tenente Jenerál Falur Rate Laek, Komandante Unidade, membru F-FDTL, funsionáriu Ministériu Defeza, inklui konvidadu sira. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.